Naberenge bakanira khu Mukhotso Files ate nabashesa head mwenayo mwanyala khuba nga mubona bashakha mukhibila khu subscribing ata bakhale big up enywe niyo bafura muli pyekho pyekho pyekekho pyekekho mwikomba mu some changes mwikomba khurekuriwa namwe shili shiriena Lunakhu lwe shalelo ndi ni shirebo shesi ndi khureba shikatinga across ba all gender bachelema ni basakhulu Singa oba nomukelema wowo oba anyala ba girlfriend wowo, omanya oriena ori mm girlfriend wase oba omuchelema wase watandikha khukhola buyeyani ali nomundu ukundi ibulafu oyo. Oba tawe singa oba omuchelema, omanya oriena ori eh fwana omusetsa wase oyu watandikhile khukhola buyeyani khusinzila khu ABCD byesi otsia omubona nga nakhola. Shelo ndaba nga esharingakho nanywe, Aliwo kamawulire kesi nama khuba nga nifuna nandi ano I have to share with my family. Iliwo umusetsa mutwela wama khuba nga alota yingo, nga alotele yingo umusetsa yuno atela khubakho tsisafari ne khumulundi kuno abe wakhutsia abuleyi ta ayilile tsinyanya tsewe emirikiti itororo. So ari umulebe yuno nga wakoboye ango but before that imbuka yo nga ishihutabula tawe Umuchelema wewe ama khuba nga she has been seeing someone out. Nenga ate omundu isi akwana, umuchelema we mungo muno omundu isi akwana, amubolela ari umusetsa wewe watsa enanu Isomalia, bano batsa Isomalia khufuna kimilimo. Ari umuchelema yuno ngana fanikhana aba alikho ninjeli isi akanamo ku guy kuno kuwamba umuli ku visitinga khubachelema bakhwalikhe. Ari niye fanikhana nga omanyile omuchelema nga abe wakanile omundu ibulafu afayo afayo consequences tso sa tsinyala tsaba nga tsamamo ta. So omuchelema yuno wakhongelesya ku guy wakuloma ari ah ari I feel we have only one convenient place where we can meet and that is my home. Ali khumubolela mungo mwe bukhwale shitanda she bukhwale. So kuwamba omuli kuno nakwo kulakhubamo kamachesi tawe kano omanyile Ifwe khukhwama shimatsamatsa bachelema but ingeli isi bakhumalamo kamachesi sometimes when you're taken so much by feelings wibililwa wibililwa ni khukhwambasa bulayi bona Adam wele atsa khumureba ari Adam Adam where are you niye ari am naked eh where the first geographical question isi Adam abanga nakwa so ari omuchelema yuno asuta kusiya kuno akurera mutsu. Kusia nakwe kurebakho kuri yaye ne ukhundera mutsu how safe is this place kwaba nga kulakhulomakho kuri so ari nga bali mushisenge batsia mumoni ni khukhola byesi bakhola umusetsa omwene oyo mungo muno akhola arye pwi wapfunukha wakonkona khulutsi ko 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 akonkona khulutsi umuchelima atandikha mbu he balebe fwana umusetsa wakobo balebe umusetsa we mungo muno wakobole mayi ise ngola ndyena watandikha khuchesemulila awo Ali kugayikubira gwe naye gwe gwe wangamba nti bbawo akolera Somalia ate kati sawa eno ogamba simanyi bbawo akomyewo bye biki ebyo mwana gwe ogenda kunsuula mu mbi as omukyere baari aa ari mboni ibiriye busa ari ngulomere ndi watsia Somalia ari ta omuchelema eh akhola ariena ate etsu isi balimo ilikho lidinisa ta ilikho kumulyango kukwingira nela nikurura nikwo mutwela ako Which means if someone is coming from out, iwe oli mukari, oli ni khumwiberera oba niyo nikhukhwiberere obiri, nga mbawo khukhwiberanila tawe, shimanyisya shiri batsa khukhuwamba chifuyifuyi. Era kugayi kwibisekho asi munguriri ngana shitanda shili ni munguriri ta. Hey, bitanda bye tsinakhu tsino. Hey! Ari nga nomulebe yuno, niye khukobola khwe lyomubutilekho litere ari, wewe oli ano nomuchelema wowo ali khukhola buyeyani. Ari umusetsa witsa ali khusotsa khusota khusota watandikhila mwisakati watya kusiya kuno nga naye kwabisile igali yakwe ilikho ni ikengele ngili ngili ili mushisakati kwama kwingiye mutsu yo musiya yuno kuli shisenge khubulili bwo musiya yuno ipila yo musiya tsisukha tso musiya ibulangiti umuchelema wamukhwa mungo omwe lisiya lyayililemo kamoya mushifuba lyetsuye busa mushifuba busa nga ali ni lituli likhupa amatafari asi. Umusiya ara alasa enduulu akana anyowa alasa enduulu ari aa samwendi nikhwimalile shindu bongo walasile enduulu ne bakhuwamba bamuyilile khu police bakhuwa kumuti kwa sabuni ni silingi lukaga ni silingi lukaga balebe nenywe bakhola amakambila kafana kari inyala atya kusiya kwa kwa kwaleyele kamayinga ekhanga kuli khumwichelema wase mumale bile mukoti ibindu mu biwele mumuti kwa sabuni kwe khusinga tsisukha tsesi bamalisile secondly ni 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 silingi lukaga. Kusya kwambu muli kweli kwachesemuliye mumasukha kase khumuchelema wase? Ari ngubolela shina kwanda ase olu khubona. Lisia umwene mwene mungo ari umundu uli mukari imwo akhakhakakho weyiyayiya oba ari akhukana khurura ta, shekhukhola shili shitwela afukilise asabe esala yewe isembayo khuba nga etsa khumumala. Musha wawakalaranga kishi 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 awakalaranga khwibaale kusiya kuri iwa tagenda kuntisa bwemba nga nsobola okwana chemudemwe ela nsobola omukuba ngana kwamumanya ta kuli khwisudiya ngana omusya wawakalaranga akhalila tsimande tsombi tsana basi umuchelema aloma kusiya kwari naye nosobola okulwana kusiya kuri yee ela esinomela ano Umusiyayi oyu balebe ela khubanga i'story yino sibamboleye busa washibone nga abeliwo bye nibiliyemo sorry nenga inomele indi paka indi nikhubabolela. So ari sinomele ano kusiya kwesi batuyile mungo nga kuli khumuchelema omukhwale isi nomele ano ano iwe uli khumbona ari kwechelele imbewo iyomesa tsinanga khuwaya sawatsi kwechelele imbewo iyomesa tsinanga khuwaya. Khubanga nga kukhakilekho bari kwifubarure nga nomusyayi wamanya etsu yewe bulayi. Ari niye shesi akholele amutanyilekho balebela kuno kumusango omusyayi singa baba bamuyile muko ta nakufura amutanyilekho ta wabula akuku nga kukhakilekho bari kufubarure kutime kurure omusyayi niye areye busa ranga wayena khulutsi busa ari wara busa ranga yewe wali mubyewe kusya kwamayo Kwakhola shina? Kale iranga, bumeme bwe ranga bwitilana ni nashina? Bwitilana ni likokopi, bwitilanakho. Ari likokopi likhukana khubira, ranga naye walobele khutsila ah. Ari sinomela umusye akhole shi? Wafwiye ne mukhaloma muri oba omusyayi wamutanyakile oba niye umukhalile ta ah. Umusyayi amileyo Umwene wakhola shina? Walakhusaba ranga ari khembile ta ah, likokopi ah, litilana ni ranga ah, bulamu bwo musyayu ah, wichele shifutsa ela nga washibone shili khwitsa ne wabimbakho ebafu uri ah, khukhwikula uri ah, utyama endemo. Ela kamawulile ke bamboleye kamalilisile nga omusyayu wechelele kumusimu. Umuchelema wowo singa aba atandikhe khukhola buyeyani, umanya oryena ori aa umuchelema ayu watandikhe khukhola buyeyani oba kha girlfriend kho umanya ori aa girlfriend khase khatandikile khuyeyana namwe umusetsa wo umanya oryena. Ngana utse mu comment asi iwo khube nga khukabalana khubanga i'story ya lusambo isi nama khukhubolela yino. Umuchelema balebene wewe umusetsa khukhongelesa paka bakhuyila mutsu yo musani washo khushitanda wabona tsisati tsilimo tsamaliya ni mukhwawa chumbi wabonele ori mungo omu mulimo umusetsa nela paka wiyongela wila khuwulila bulayi mutsisukha tso musani washo uboni kamachesi kweli. Khubanga bachelema niye nga wolele mumbuka ayo kwegamba niye shesi akana shili shitwela khumalisa kimikholo akana khumanya oba ali mungo mwe bukhwale oba ta. Mukhotso Files wanyala khuba nga nubona please bashakha mukhibula khu subscribinga ta bakhale khuli family ndwela just keep the love flowing.